KSA inglong pho langkai langso aro atom pen pre ni phai sir keparni inghana dong kangbura be pathok lamalong ingding isi amhang ke tekarni katalona birta nangle langkai langso hawarta bangbanga dimason ting thudu nangji lapen lucharia hienta paprang du nangji pu akimang pensi karbi lucharia song inglong pho langkai langso aro amhang pathek ponlo adaba por song alama kang thurapi chiki muaja mek padapon rat amei pi kape dopona hot KSA langkai langso aro amei phu kolom sing be pen kachari pon amei along mei ki phalam the kongchun bang dilip kramsa pensi parjupon mei along alhi sarpaman pen karbilu charia song tiripia chunbang buddho terang chetong don lapen dipu regional committee amei phu liton sing timung borlangphel aro chunbang mongol sing terang anparta arlong pharla KCS unit lapen ke penang an rongasar lapen rongara datum chetong don matric higher secondary BA BCom lapen BSc satlang ki undun tang atuma phan karchwa jai mekta paman pon anparta prabjin pen towar longlepata lapen school along thanbang hei hui nang tiserak nang jibusi langkai langso mei phu kolom sing be chunbang dilip pramsa lapen dun mei phu dor sing be atom pen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke Education in Charge EM Richard Togbi anparta team Karbi Anglong atoma phan kachuning ri pado kachuning ri kang tung bate rada phan ke pachini kang tung abang ke la pulojo anelitum labangso hawar langkai jana hawar ke pa phi hup adim along Karbi Anglong Autonomous Council pen ala Karbi Anglong Autonomous Council akithe kiding atum nilitum langkaya na hawar phanta nanglang asonte athe nilitum pini labangso bird anniversary ki bialong labangso long ta non nilitum katikuk dokolo athe nilitum kacho pha ponateng ta kacho pha ponateng nangkele ji nangkele lene nilitum non ta ningkok chiri edoko athe towar henoda alang hala kacho pha tumke wang tungduk thaile mani tame towar khino pena jok nanglin edet thai bon lasi towara putha ka bang konsil pen nilitum han nang matha pona sonte lapen school bang usna mela sonak thaglo nilitum teacher apan ke nilitum kechok che koing tungte athe dak lukela teacher ke avede tapot akhelo pen sike bang aisila da lasi akhelo pen tum dadak regularly ke bang ji bulote towar bang kenang so towar avia joine sila tum bang ve thek theder luk bang si nili bang pachni dun kang tum no dak pen lasi school kepa mesenje bhanna ke nilitum KSA benta bor ike bor idun lo we phis dame apran sila to wara bang nang bunai piasonte lalo bode nilitum la teacher atum han bustame nilitum ulong bu nang litum to war ke mesen lo kopi bosina tum bang bede non ke nilitum se master of han pu bulote koi bosina litum bang ber bede lo bulote to wara phan koilo kiti to war heno dake kosolo tum arbi ke jang kosolo tum bang theklo la bang koilo kiti la si prabjin pen nili chuning rigang tunga bang ke Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang saraphan nilitum langkai jan hawaraphan nang jinsora prabjin pen towara bang nang bonai piasonte pusi nili chuning ripon lo so LP school along kusame single teacher along an bang ke double teacher bi han se chuning ri la ake hai EM teacher to bi apan sene lapen ilkom labang so ahawar along kepa prang dun dia pan bodante education bang teknik sa asila so long pasame tum un an ke bori bonji lapen non ke klem tang along pasame lanikani siang bong along tum ke klem pon na sayamu isi ni dolo ata akol an si akol tum klem pon tuji asila bang so jisime pedili labang so la LP school along teacher lapen kadok awe pan pasame ni tum tuning ri lo apora teng pathan pon je pan